King ikeng makasalanan. King alang angga. Amen. Ding misterios a kekatang pigunaman ngeni, yapin la ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin Bapu Maria, mitmu ka king Iligtas mu kami king api ning infierno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing keyang apostoles at kang Maria. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iyuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kalinis-linisan, inyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ika ing pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu no wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layan ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Val Salayog, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Micah Patricia Aguilar, a manuknangan Santa Catalina, Lubao, Pampanga, makatakdang kasal king March 27, 2021, a maganap king Jesus the Eternal Word Parish, Anunas, Angeles City. Anti mu rin i Mister Jesus Antonio Pineda, a manuknangan Dolores, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Ana Patricia Carreon, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king March 10, 2021, a maganap keti king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Delfina Mercado, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Eduardo and Frida Gomez, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Remigio Soto, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Omer and Vilma Valencia, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Joe Pineda, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Romalind and Rachel Gomez, Casey Luna, Cristeta Layug Taran, Jing and Percy Labong, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, William Hernandez, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu naman para king birthday nang Reynan Dizon, para king successful operation nang Janelle Dimasangal, king quick recovery da ri Jing Alcalas, Fe Bognot, Delita Basilio. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king second death anniversary nang Rodolfo at para king 10th death anniversary nang Lucrecia, para king death anniversary da ri Asuncion, Julio, at Lourdes. Para king 9 days nang Adelaida, para king 40 days da ri Carlito, Bernice K, at Violeta. Para king kaladua da ri Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Virginia, Richard, Lydia, Rafael, Ronald, Asuncion, Darwin, Francisco, Nicomedes, Francisca, Maria Ermida, Arsenio, Apolonia, Emerito, Rolando, Pepito, Rafael, Ricardo, Lydia, Ronald, Ernesto, Francisca, Hino, Joselito, Domingo, Julia, Romeo, Virginia, Milagros, Federvindo, Diosdado, Gregorio, Teresita, Julian, Joel, Carmelita, Marvin, Erning, Florencio, Lilia, Fortunata, Apung Seding, Dominador, Girly, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Atyu tana pu ngeni king mumuna nang Domingo ning Kuaresma. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Santa Maria, Indu ning Dios, San Jose, Ibpang talainga, San Juan a Talapaminyag, San Pedro at ding apostol, San Miguel at ding anghel, San Agustin ing Hippo, San Francisco ning Assisi, San Antonio ning Padua, Santa Lucia ning Siracusa, San Isidro Hortelano, San Roque Talapanulu, San Juan Maria Vianney, San Lorenzo Ruiz, Beato Pedro Zuñiga, San Martin de Porres, Santa Teresita ning Lisieux, Santa Teresa ning Calcutta, Santo Papa Pablo Kanam, Santo Papa Juan Pablo Kadua, San Fernando, patron mi, ipanalangin mu kami. Uling marok kami pamisip, uling marok kami panaspus, uling marok kami panakit, uling marok kami pagnasan, uling marok kami panandan, uling marok kami pangaman, uling marok kami depatan, uling ing mayap e mi gewa. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia kaniting mumuna nang Domingo ning panaun ning Kuaresma. 40 aldo ing Ginung Jesus, dela ne ning Espiritu king disyerto ban tuksuan ning Diablo, dapot akabyusan na ing sabla. Itamu linub tana king panaun na ning Kuaresma, anti tamung linub king disyerto ning bie, king kekatamung pamagmalasakit, king kekatamung sarili, king sana akabyusan tamu mu naman ing sablang pamanuksu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, inubug me ing tau ibat king alikabuk ning yatu at pengisnawa me keya ing espiritu ning bie. Dapot ginulut ya keka at mikasala. Kaniting panaun ning pamanisi, aduan mi ing kekang pakalulu. Ibalik mu ke keka at king bie pigtagumpe ning Anak mu, alang-alang kekami, kapamilatan ning kamatayan na king krus. Uling mabibie at magari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Dios kang Noe at karing anak na, Makipagkasundu ku kekayu, at pati na karing maging palipi yu, ampon king balang mabie lelangan a kayabe yu. Ayup, animal a malyap at matunud, karing sablang animal a kinuldas king daung a kayabe yu. Ing kasunduan ya ini. Makipagkasundu ku kekayu, king e na pasibayung mikaalbug a makamate karing sablang melalang. E na mikayalbug pang sumira king yatu. Tiglung na pa ning Dios, Oyni ing tanda a ibie ku karing lahing salisi. Tanda ne ning kasunduan, pilatan ku at ika, at ding sablang mabie lelangan kayabe mu. Bibili ke karing biga ing pinanari ku, anting tanda ning kasunduan, pilatan ku at ning yatu. Potang takpan keng biga ing yatu, at lunto ya ing pinanari karing biga, ganakan ke ing kasunduan a gewa ku, pilatan ku at ika, at ding sablang mabie. E na mikayalbug pang lumipul karing mabie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ding dalan mu, O Ginu, lugud la at katutuan karetang tutupad king kekang kasunduan. Ding dalan mu, O Ginu, lugud la at katutuan karetang tutupad king kekang kasunduan. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang dalan. Ituru mu la kaku kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ding dalan mu, O Ginu, lugud la at katutuan karetang tutupad king kekang kasunduan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas a ketapang minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ding dalan mu, O Ginu, lugud la at katutuan karetang tutupad king kekang kasunduan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan, daralan no ring mapagpakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Ding dalan mu, O Ginu, lugud la at katutuan karetang tutupad king kekang kasunduan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Kapatad, uling i Kristu mismu mete ya para kekayu, minsan mu at para kapilan man. Mete ya para karing kekong kasalanan, ban kanita akua na kong ilapit king Dios. Pete re ing keyang katawan, dapot sinubli yang mebie anting taung espiritual. At ing espiritu na minta ya at memalita kareng espiritung makasukul. Deti, ila ring espiritu ra retang e mamintu king Dios. Nya, mapibabata yang minena ya pabalik da lub kanitang panaun a kasalukuyan ne pang gagawan Noe ing keyang daun. Ding mapilan katau king daung, walu la e gana-gana. Mesagip la king danum. Ing danum a mistulang larawan ding binyag a ngeni makaligtas kekayu. Iti e ya mistulang pamanos king dinat ning katawan. Nune, metung yang pangakung papasyag ning malinis a konsensya king Dios. Ing binyag makakabus kekayu kapamilatan ning pangasubli nang mebie, Jesucristo, a menukyat banua at mag-ari wanan ning Dios. Mag-ari karing sablang anghel at karing kayupayan at upayang atyu karing banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Magsalita na ka, magsalita na ka, alipan ku makiramdam ya. Ligaya't kapurian, kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dela ne ning Espiritu i Jesus king desiertu. Karin ya menatili kilub ning 40 aldo. Tiksuan neng Satanas. Mangalyap lang animal ding karin manuknangan, dapot i Jesus, e re pepaburen ding anghel, nune sinilbian de. Inyang mesukul ya i Juan, i Jesus minta ya Galilea at penaral ne ing mayap a balitang ibat king Dios. Miras na ing mituldung panaun, nganang sinabi, at malapit na ing pamagari ning Dios. Sisian yu la't painggulutan ding kekong kasalanan at maniwala kayu king mayap a balitang darala ku. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Aro, karimla ra. Marimla pu ne. Manyaman pung kira-kira kanyan. Kaluguran kung kapatad, o ini pin pu atyu tana king mumuna nang Domingo ning panaun ning Kuaresma, inyang Miyerkules, kekatamu ya pung inumpisan ing kekatamung pabaglub king banal a panaun na ning Kuaresma. At ngatang sinabi, 40 aldo. Makanyan ya naman pu, dimdam tayung mumunang pamamasa, i Noe, ginawa yang daung at menatili ya king daung kilub na naman ning 40 aldo. King Ebanghelyo, dimdam tane man ing Ginung Jesus, dela ne ning Espiritu king disyertu at tiksuan ne ning diablu, kilub na naman ning 40 aldo. Anya pin ing degla ngeni, 43, yang lumual kanyan. E ye pu teteranan pu ta mangasambut kayu. Kaluguran kung kapatad, 40 days in the desert. O ini mu naman ing kekatang karanasan, mengaring linub tamu king panaun ning Kuaresma, linub ta pu karing panaun na ning disyertu king bie tamu. At metung a yakatabnu ta king disyertu, yapin pu ing tuksu, temptation, ne pu. O yan ing kekatamung arapan, kilub na ning bie na ning metung a tau. At aku ping maralas sasabi kekayu, ing tuksu, atin ya pung theme song. Balu ye pu ing theme song na ning tuksu? Ngana, "Hoy, lumapit ka." Ngana keka. Makanyan yang makanyan ing keyang tema. Buri na talagang lapitan me, buri na talagang lumapit ka kaya. At tutu pin naman, makainganyu ya at maralas mananabu tamu kaniti, neng kai yapin ing maging dalan na ning pamikasala. Kaluguran kung kapatad, nung ing tuksu atin yang theme song, ing tau atin ya namang theme song. Balu ye pu? O yan, balu ye yan. O tuksu, layuan mu aku. Nga pu, buri tamu lakwan na katamu. Pero lakwan na katamu pin, ali siguru. Agyang ing Ginu, inyang ituru ne ing panalangin ning Ibpa mi, e wari sabian na, manga e mu ke paisaul king tuksu. E na sinabing idayu me, ilako me, buran me ing tuksu. Nune, it will always be there. Ing panalangin tamu sana e tamu masaul king tuksu a iti. Batang e masaul, kilalanan taya pamu. Mamialung ta pung bagya ngeni king kekatamung pamigunam. Tuksu nga tamu. Spell taya, TUKSU. Ustu ya? Ustu ya ne? O, lemo, ustu ya kanu. Ngeni, maglako tang mapilan a letra, sabian yu nung nanu ya ing maging amanu. Tuksu, lako me ing K, nanu nang mitagan? Tusu. Kasi ing tuksu, tusu ya. Biasa ya pu yan. Mapamirait ya, mapaglinlang ya, at very attractive ya keka potang akit me. Gone were the days anyang ing tuksu, potang turu re keng katesismu, ay, ing tuksu atin yang aduang sagu, ngana. Matuling yang matuling, ngana. Kaybat atin yang iki, ngana. Atin yang pangil, ngana. Potang akit me yan, e ka mulaye. Mulaye ka, pero ing tutung tuksu keng realidad, palto ya keka at ne king kayap, palto ya keka at ne king kalagu, at ne king kasanting, makayama ya, at talagang balamu, attract na kang alang patugut, anya pin, tusu ya e. Potang menabu na ka, kaili-ili ya. One point, ngana keka. We, ngana keka. Ey, minyambut na ku na naman, menagumpe na ku na naman, ngana. Tusu ya. Anya pin, o yan ing tuksu. Tuksu nga tamu. Lako ye pu ing letter S. Nanu nyang mitagan? Tuku. E wari atin ta pung ausan kapit. Tuku ngara. Ing tuku ala yang patugut. Sasalambo mung sasalambo keka. At ala yang e na kabili ngana pin kapit tuku. O yan ing keyang metung pang pamangilala kaya. E na ka tantanan ngana pin, Mike Enriquez, hindi namin kayo tatantanan. Makanyan ya ing tuksu, e na ka patugutan. Mekad e na ka ikwa ngeni, painawa yang bagya, pinandit, atyu ne na naman. Pinandit, atyu ne na naman. E na ka patugutan, kapit tuku ya pin e. Balamu mu pu, asabi mung potang kaybat ning atlung banua, kaybat ning apat a banua, milako mu rin ini. Kaybat ning patingapun, milako mu rin ini. Ay, ali, datang at datang ya pa mu rin yan. Atin ya pung kuwentu kekatamu i Apung Mar, itang dati tang pari keni king Bulaon, ne pu. Nanu ing kukuwentu na, atin pu kanung aduang pari, metung a anak, metung a matua. Ikami pu kasing pari, mangumpisal kami naman. Oneng neng kai, pilinan mi ya mu itang matuang pari. Nya ining anak a pari, dinapit ya kanu king matuang pari, ngana sinabi, "Among," ngana, "tabalu at makanyan, seminarista ku pa, problema ku na ini," ngana. "Potang atin na kung ikit babai, lalu na malagu ya," ngana, "kaya pa mu maka-miniskirt ya," ngana. "Akit ke pa mu," ngana, "nanu na ngan ing dumurut keng kaisipan ku, nanu na ngan ing aiisip ku," ngana, "e makayang masanting," ngana. Pekibat na pu kanu ning pari, ning matua, "Kami gaganaka mu, normal yan. Natural mu rugu kekatamu yan. O tau tamu mu naman e," ngana. "Pero potang miras na ka keng edad ku," ngana, 70, "medyu mawala mu rin yan. Akabyusan mu mu rin yan. A-outgrow mu mu rin yan," ngana. Dinalan ya kanu ing babai, sexy ya, malagu ya, at kaybat flawless ya. Nya ngana kanu ning matuang pari, ngana. Mekibat ya pa kanu ning anak a pari, ngana sinabi, "Among," ngana, "balaku sa mu potang metua na ka milako," ngana, "lalu na nung 70 na ka," ngana. Mekibat ning matuang pari, "90, 90," ngana kanu. Buring sabian, it doesn't go with age. E na buring sabian tinua na ka, ala nang tuksu keka. Atin pa mu rin, ne pu, miyayaliwa ya kasi klasi ing tuksu. Tuksu, nga tamu. Adua pu letra ing lako tamu. T ampong K, nanu nyang mitagan? Usu. Neng kai pu e balang usu tutukyan, ne? E balang usu neng kai mayap kekatamu. Neng kai pu datang la reng usu ngaren, pakit mu, bayu ne naman itang cellphone a ita, bayu ne naman itang gadget a ita, bayu ne naman ing saken a ita, ay, bisa ku ata kanyan, it's alright nung mibie ya keka in a normal way, pero nga mu mu, pagimbutan me, at kaybat neng kai, akwa mu pang makagawang e ustu, mali, o kasalanan, banta mu, akwa me. Kasi pu ing tuksu sabian na keka, "Sige pa, sige pa," ngana. Potang alimbawa, atin kang agawa, "Okay mu yan," ngana keka. "Okay mu yan." Gawa na kang masaklo mata ning tuksu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing pamangilala tamu keya, at neng kai, at maralas, e mu neng kai, kasira me, kanabu me. Kasi sabian ning tuksu keka, "O ini ing dapat keka, o ini ing ustu keka, sige pa," ngana keka. "Bang kanita," ngana, "santing ka, bang kanita dagul ka," ngana, "bang kanita maging kilalanan da ka," ngana. Pero bandang tauli, you realize, it's not true. E tutu. Kaybat meng ikwa ini, bisa na ka naman kanita. Kaybat meng ikwa ita, aro atin na naman bayu keta, nga mu. Usu, nung nangakakit mu neng kai keng telebisyun, neng kai imoralidad na. Pero uling usu, gawan mu, ne pu. Tuksu ya talaga. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatamung mayap a balita. Ing Ebanghelyo nang San Marcos, e ya pu ma-elaborate. Unlike king Saint Luke and Saint Matthew, den pung karelang temptation account, at no pu ka-elaborate den, pekakwentu deng masalese. Pero ing akit tamung mayap kening kang San Marcos ing mayap a balita, busal da rening tuksu at mangabangis a animal, ngana sasabi, dapot i Jesus, e re pepaburen ding anghel at sinilbian de, ngana. This is also true to us. Itamu a makadisyerto king bie, e na kata lakwan ning grasya na ning Apung Ginu. E na kata lakwan ning pamanantabe na ning Dios king bie tamu. O yan pu ing kekatamung panalakaran, iting kekatamung kalawatan. Wa, tuksu will always be there, neng kai tusu ya, neng kai pu, kapit tuku ya, makanyan mu naman makikiusu tamu, pero ing Apung Ginu atsu la ring anghel na, ing grasya na, ing bendisyun na kekatamu, at ini ing maging sikanan tamu, o ining pangawakan tamu. Antimong ing tuksu nga ku pin maralas sasabi, e ne man pakasalanan, pero sung menusig na ka kaya, kanita ne maging kasalanan. Inya pin kailangan matibe ka pamagmandu, muna keng sarili mu. Kaybat matibe ing kapanaligan mu king Apung Ginu at kaya ka kalawat, at migit king sabla, matibe naman ing malasakit mu para kareng aliwa. O ini pu ing daralan na ning Kuaresma kekatamu, o reni ring atlung disiplina na ning Kuaresma: matibe pamagmandu king sarili, pamagayunu. Ing matibe tang kapanaligan king Dios, pamanalangin. At ing kekatang matibe malasakit king pamangailangan da reng kapatad tamu, yapin ing pamaglimus. King kapamilatan da reting atlung disiplinang areti, maging tamung matatag, matibe king abuyut na ning tuksu. O yan ing kekatang panlaban, o yan pu ing kekatang panalakaran, kilub na ning panaun na ning Kuaresma at kaba ning bie tamu. Atyu yang atyu yan ing tuksu king bie. Pero king kapamilatan na ning grasya na ning Dios, kapamilatan ning keyang pakalulu, sana itamu ngan maging matibe tamu arapan na ning tuksu. Anya pin potang manalangin tamu at pane ta sang panalangin, Ibpa, e mu ke sa paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakibatan tamu ing aus nang Kristong Ginu tamu a sumisi at salpantaya king mayap a balita. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para king kapamisan ning Santa Iglesia, ban paintulutan ne ing Espiritung parating mibayu keya, misakwil king tuksu ning upaya at kasakiman, at miyatad king mayap a balita ning kapatawaran ning Dios karing sabla. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing tinuknang misasane king karelang kasalpantayanan, ban akit de ing dalan pabalik king Santa Iglesia, king Ginu, at king keyang ebanghelyu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing taung makayarap karing maulagang pamamili king bie, ban pilinan da la ring dalan na ning katuliran at lugud, at king sablang bage, pagdulapan da ing kaburian ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing kayanakan at atin na king edad, a magsadya para king binyag, at para karing sasaup karela kaniting pamagsadya, ban ing Ginu pagkaluban nong kapayapan at tula. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing daralan karing desierto ning kasakitan, kabiguan, at pangabigu, ban ing Espiritu pagkaluban nong sikanan, pagtagumpen ding karelang kaligaligan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, tagkilan me ing pusu ning balang metung at metung kekami, ban lubus keng marap keka, at misane king mayap nang balitang Jesucristo Ginu mi. Amen. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ko, kekang katulan. Ing pusung sisisi, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain durulukan, e mu katulan. Ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ding kalulu, ain ding mayna, kekang tanggapan, keka pang katulan. Tinape ning yatu, alak ning kaladua, pirasu't pibula ing pakalulu. Lawan mu ring pusu, kule at lungkut. Lawan mu mata mi, nuan ing kasalanan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, gawan mu keng karapat-dapat midala keka kareting ain. Mananu na sanang iting sakripisyu, saupan na kaming mibayu karing bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing 40 aldo nang pamagayunu gagawa neng metung a banal a panaun ning pamanyupil king sarili iting panaun ning Kuaresma. Kapamilatan ning pamisakwil na karing tuksu ning demonyu, tiru na kaming miwaksi karing makasalikut nang kasiran ning dewakan. Kanita, makapakirake kami king dulang ning tauling apunan kambe ring dalise pusu, anggana king dasnan mi ing keyang kaganapan king mipangakung kayarian karin banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngaming ngan pupuri. Banal ka, mayupayang Ginu, banal ya ing kekang lagyu, banal ya ing kekang kayarian, banal Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling bie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Ginu, king kekang krus at pamanyubling bie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Aduan ta king Ibpa, king Anak at paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Minsan ka lang nakikilala. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, kaniting pamakinabang, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi't kapanaligan, at patibayan mu ing lugud mi. Saupan mu kaming mibie-bie pang karing kekang amanu at magdulap kang Kristo, ing tinape ning bie mi, ing Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Kareta pu sinimbanan ding alas 6 ning abak, migkamali ku pu itang sinabi kung second collection is for the National Migrants Collection. Kenya pa pu lang March ita. Ing para ngening February pu, yapin pu ing World Day of the Sick, ampo pa pu ing Ovulum Sancti Petri, Saint Peter Pence. Atin pung mapilan a announcements kabang mag-second collection. King daratang a March 3, 2021, kekatamu ya pung pagselebran ing ka-26 or 26th year anniversary ning kekatamung parokya. Pauli na pu niti, mika-novena tamu pu anting pamagsadya kaniti. Mika-recommissioning la naman pu ding bawat mamuntukan at miyembru da ring PPC, PFC, LOMCAS, at BPC. Ding makatuki, ila pu ring makatutuk. February 22, Lunes, bukas ya pu ini, 4 p.m. Rosario at Novena, 5 p.m. Misa. Sponsor, Apostolado ning Panalangin. February 23, Martes, 4 p.m. Rosario at Novena, 5 p.m. Misa, din pung sponsor, Legion of Mary 1 and 2. February 24, Miyerkules, 3:45 p.m., Rosario, Novena at Novena pu ning Alang Anggang Saup. 5 p.m. Misa, sponsor, Catechist at Ladies of Charity. February 25, Huwebes, 4 p.m., Rosario at Novena, 5 p.m. Misa, sponsor, Catholic Women's League. February 26, Biyernes, 4 p.m. Rosario at Novena, 5 p.m. Misa, sponsors, Couples for Christ at Soldiers of Christ. February 27, Sabado, 7 a.m. Rosario at Novena, 8 a.m. Misa, sponsor, Knights of the Blessed Sacrament. Ita pung February 28, Domingo, 6 a.m. Misa, EMDC la ring sponsors, 8 a.m. pung Misa, Lectors and Commentators Guild la pu ring sponsors, at ita pung 5 p.m. na Misa, Parish Youth Ministry, Parish Media Ministry, COMI, DPCC, GSPC, at Saint William's Choir la pu ding sponsors. Ita pung March 1, Lunes, 4 p.m., Rosario at Novena, 5 p.m. Misa, sponsors, Greeters and Collectors at El Shaddai. March 2, Martes, 4 p.m., Rosario at Novena, 5 p.m. Misa, sponsors, BPC at CPC. Ita pung March 3, Miyerkules, ing ika-26 a banuang anibersaryo ning parokya na ning Mayap a Pastul, 4 p.m. Rosario, 5 p.m. pu Misa, sponsors PPC at PFC. Antimurin, metung pu karing programa tamu king aldo ita, iya ing pamamie lamak karing kaparokya tamung migit mangailangan. Iti mayaus yang Lingap ning Mayap a Pastul. Agkatan mi la pu ring LOMCAS at ikayung kaparokya ban mamalut goods a mikaalagang 500 a pesos. Pakisabi mi pu king ilulan la pu king green a eco bag. E ta na pu iyabe ing abias, ing parokya na ing mamie kaniti. Idala yu pu king Parish Hall king February 28, manibat alas 9 na ning abak anggang alas 10:30. Ipamie no pu ning parokya ketang abak na ning March 3, aldo na ning anibersaryu. Ngeni pa pu, babie mi ing maragul a kapasalamatan kambe ning bendisyun ning Ginung Jesus a Mayap a Pastul. Dakal pung salamat. Ken pu daratang a Martes, anting in-announce na ning commentator, ausan taya pu ita Parish Week celebration. Anting kapagmasusyan ken pu kekatamung 26th anniversary. Pasibayu pu, ikayatad da kayu pu, quarterly ne pu ing pamamie tamung saup karing migit mangailangan tang kaparokya. Ini pung pamikatagun a ikit tamu yapin ing parish anniversary on March 3. Ta pung kekong pamagayunu nga ku na pin, ta pung alilele yu at amimenus yu, piyabe-yabe tamu ita, yapin pu ing pamie tang limus kareng aliwa. Nya susi na li ko mu alimbawang apat a Spam, tang metung. Ilele yu ne para karela ne pu. Dakal pu salamat. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristo kekang Anak miubug na. Mayupayang Ibpa, alang anggang mabie Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang